Yog no ces kuv los tso kuv ob tug qaib rau peb saib na. Puas tas ces kuv muab ntes los rau peb saib xwb yom. Ces zaum no kuv muab tso nws tiv tshav na. Tus qaib no ces kuv muab kaw hauv cooj nkaus xwb na. Puas thaum nws me txog nws loj no ces thaum nws qhov daug kiag hauv plhaub qe ces kuj muab tso nws niam coj mus tiv tshav, tiam sis laib ib hlis ces kuv kuj muab ntes kaw na. Muab ntes kaw ces kuj kaw laib ntev kawg kiag na, laib ib hlis ntau no lawm na. Zaum no rov qab mus txog rau hnub 22 ces laib peb hlis lawm na. Ob tug qaib no, ob tug qaib no daug kiag hnub 22 na. Ces kuv kuj muab cais kaw xwb tsis laib tiv tshav li. Hnub no ua liaj ua teb tas ces kuv kuj muab coj los tso ntawm no tso rau peb saib yom. Zaj qaib no ces tag nrho ces yog 10 tus na thaum nyuam qhuav daug, tab sis tuag ob tug ces tshuav yim tus, tiam sis muaj plaub tus lau xwb na, plaub tus lau plaub tus poj. Ces kuv muab ib tug rau kuv tus kwv lawm, ho kuv muab ib tug rau kuv yawm yij tus tub ntawd na. Yawm yij tus tub ntawd ces tus poj ces yog nws tus na, ces kuv qiv los tso me nyuam xwb na. Ces kuv muab ob tug me nyuam nrog tus poj rau nws na. Ces kuv muab ib tug seb seb zoo li no, zoo li ob tug no thiab, tiam sis tus ntawd ces kuv twb muab tso tso thiab nej pom, tus ntawd ces kav taw daj daj na. Ces qaib phab mab ces kuv kuj hnov lawv tias yog tias kav taw daj ces nws kuj tsis tseem no, ces kuv muab tus kav taw daj ntawd rau nws na. Rau qhov tias tus lau tsuam tus no ces nws yog ib tug qaib nyab laj kav taw daj na, ces nws raws tus lau ntawd lawm, ces kuv muab tus kav taw daj daj ntawd rau tus tub ntawd na. Ces kuv tseg ob tug no rau kuv na. Ob tug no ces qhov kuv nyiam ces nws zoo ib yam nkaus li na, zoo li puas tas kuv hais qhia nej ntawd, zoo tib yam nkaus li. Yog nej saib no xwb ces nej saib yeej tsis pom txawv li na, tiam sis yog nej muab ntes kiag los ces thiaj pom txawv zog. Ib tug ces lub ib siab siab, ib tug ces lub ib qwj na. Tiam sis tus lub ib qwj yog tus nyob sab pem toj no, tus sab pem toj no yeej tus sab nrad na. Puas tas ces muab tso ces ob tug kuj sib ncaws thiab, muab ntes pauv chaw ces nws kuj sib ncaws, tiam sis ncaws zoj ces tus nrad kuj ntshai thiab na. Ces kuv nyiam ob tug qaib zoo ib yam nkaus li no ua tsis sib txawv kiag no no ces kuv thiaj tseg ob tug no rau kuv na. Ces kuv muab tus kav taw daj daj ntawd rau tus tub tid lawm na. Tus kav taw daj mas hais txog qhov sib ncaws mas sib ncaws mas nrawm dua ob tug no na, nrawm heev li. Tab sis mas kuv ho tsis nyiam tus kav taw daj tid. Tus kav taw daj tid ces tus tw ces ntev zoo nkauj dua na, tej ces plaub mas dawb dua no, ces plaub mas seb seb dawb paug xwb, zoo nkaus tus nraj xwb no, tus tias kav taw daj rhuv li. Kuv ob tug qaib tsis laib npauj av mas hnub no kuv muab tso npauj av mas npauj heev li. Ob tug no ces lawv yeej tuaj thov yuav heev li na, tab sis kuv nyuam qhuav yuav lawm ob tug no nkaus xwb ces lawv yuav ces kuv tsis kam muag li na. Kuv yawm yij tus tub ces nws nyiam heev li, nws tuaj thov yuav nkaus xwb no tiam sis kuv tsis kam li na. Kuv hais tias ob tug no ces txawm npaum li cas nyiaj los kuv tsis kam muag no. Nws hais tias ib tug ces kom kuv muab ib tug muag 200 txhiab rau nws no na, tab sis kuv hais tias kuv nyuam qhuav yuav lawm ob tug no xwb ces txawm hais tias nws yuav muab 500 txhiab thiab muab ib caum los kuv tsis kam muag lawm, rau qhov tias kuv yuav ntev heev los li ces kuv qiv lawv tus poj los thiab xwb ces nyuam qhuav lawm ob tug no xwb ces kuv yuav tseg saib dab muag no na, ces kuv tsis kam na. Tiam sis ob tug no yog ob tug laus xwb, kuj muaj ib tug poj seb seb zoo nkaus no thiab na. Tus nkauj ntawd ces zoo nkaus li ob tug no kiag, tsis txawv kiag, kav taw kuj dub ntsuab li ob tug no kiag thiab na, tab sis kuv muab coj mus tso tom teb na, rau qhov tias muab tso hauv cooj ces laj laj pub li ces tsis muaj nyiaj yuav a has npaum li cas pub ces kuv muab tso lawm na. Ob tug no ces kuv muab kaw xwb. Yog li ntawm peb no ces muaj cov me nyuam coob coob ces lawv nyiam nyiam ces yog yus muab tso tom tej teb ces lawv pom ces lawv muab ntes li na. Ces kuv muab tso hauv tsev nkaus xwb na, muab kaw nkaus xwb, twb tsis kam tso tawm na. Yog tso tawm ces yuav ploj li xwb ces kuv twb tsis tso tawm na. Ces kuv los tso kuv ob tug qaib ua si no rau peb saib xwb yom. Yog tias peb ib tsoom kwv tij sawv daws yog tias leej twg nyiam qaib ces kuj los nrog kuv saib tau na. Kuv los tso kuv tus qaib li no rau peb saib xwb. Nyob zoo nej sawv daws, yog tias nej nyiam thiab no thov pab koom thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Es nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws.